Nkuruki ya nusu ya mirimo iria ikugwata Kenya niyonekete kuumania na nyomo cia ndithia na kinya cia kithaka. Bakiaria, maabisa ba ugima kuuma kiri ndwang'i mwanya mwanya baugite akari babaingi baguraga nyama batiji kethira ni ithimi kana itithimi, untu buria ni ugwati bunene. Baarite kagiita ga kigomano gia ntuku inya cia kurigiria mirimo kiri iria ibanganitwe ni rwang'i rwa Mutharaba Mutune. Of the three groups. I mathomo ma ntugu inya maria mabanganitwe i kiama kia Mutharaba Mutune kiri aruti wira ba ndwang'i mwanya mwanya cia thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi, rurio rwang'i rwa ugima bwa antu amwe na rwang'i rwa ugima bwa ndithia, abisa ba urugamiri bwa nyamu cia miitu KWS, rwang'i rwa kumenyera maria matuthiurukirite na rwa urimi, baria bathomete mantu makonie kurigiria gutambua kwa mirimo kuuma kiri nyamu kuthi kiri antu. Abisa kuuma kiri ndwang'i mwanya mwanya cia thirikari nene Nairobi, ibo barutanite abisa ba ndwang'i inu kuuma thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi. Tunashukuru kwa sababu the county government of Tharaka Nithi imeonyesha nia ya kuungana na sisi katika ku-support the implementation of One Health in the counties. This has been done with the support from Kenya Red Cross in the county that has been working here. Ni strategy ambayo inaweza kusaidia nchi yetu ya Kenya kuchangia kupunguza yale magonjwa ambayo yanahusika ama yanatoka kwa wanyama na kuja kwa wanadamu. Sisi kama Kenya Red Cross huwa tuna support ama tunasaidia serikali kuu na serikali gatuzi kuweza kufanya majukumu zao. Na kama wafadhili tumefurahia sana juu tumeona serikali yetu kuu inafuatilia sana maneno ya afya ya wanadamu. Mathomo mama mari na mworoto wa kureta amwe ndwang'i ino mwanya mwanya, ira icia gitumi kiri gutethia kurigiria mirimo ino ya nyamu itikagwate antu. Magonjwa mengi kama 60% or 75% inatokana na wanyama, magonjwa yenye inakuja kwa wanadamu. Na ndio maana vitengo kadhaa kadhaa kutoka Tharaka Nithi, serikali ya gatuzi ya Tharaka Nithi wamekuja hapa ndio wakae pamoja, waone ni mipango gani, mikakati gani wanastahili kufanya wakiwa katika serikali gatuzi, wakisaidiana na serikali kubwa huko. Kuna zile mambo ambazo tunafanya katika mazingira ambazo zinachangia kuona kwamba haya magonjwa yanasambaa kwa zaidi. Mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanaleta maneno ya droughts, flooding, ambayo haya maji chafu yanaleta na yanaweza kuchangia kwa magonjwa kadha kadha ambayo yanatu affect kama sisi binadamu ama kama wakaazi wa Tharaka Nithi. Mirimo ya nyamu iria igwetetwe ta ugwati mono kiri Akenya na amwe na ntigana kana anthrax, kiunguthi, Rift Valley fever, brucellosis kana murimo wa iria na nyama, aria mirimo ta kiunguthi na ntigana itongoretie ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi. Tunawahimiza wananchi especially kuchunga ama kuzuia ugonjwa wa anthrax, wasitumie nyama ambayo haijakuwa inspected na wale veterinary officers ambao wanafaa. Mwananchi bado aikuri kwata kuthukia njukumu bwega, kwi bo baimizite kurutha uu bwa kurigiria kuchanja ng'ombe, kukundia ndawa ng'ombe, ndawa nchoka, kubwirira, kwi bathukia njukumu bwega, but kwi bo bangi still bandragite behind, whereby now i njukumu yetu kusensitize community yetu. Wachukue mikakati kama ya kuchanja wanyama wao, kwa sababu magonjwa kama hiyo anthrax na pia rabies iko na chanjo ya kuweza kuzuia. Serikali ya county huwa wanafanya hiyo vaccination na tunashirikiana kati ya county na national government kuhakikisha kuwa hiyo vaccines ziko. Kiama kia Mutharaba Mutune ikigitwe kiri mustari wa mbere kiri gutethia kurwa na mpanga mwanya mwanya, irio mpanga ya mbajua ta ino cia kuumania na ndithia amwe na nyamu cia kithaka. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitagwa Samuel Gaishima.